ยาเตียกูหายเสียเจนี่ยาเตียกูตัวกูต้องใช้ต่อนะยาเตียกัจจินุบีมาบีเตือนในตุนนั่งเน่เยอะเกินละมาจีรอกูต้องเรียกข้อมูลเกี่ยวต่อนู่นน้อยฉุกก็เกติเตียนี่แหละพ่อโลตอริจานะพ่อนี่คือมุนดาก็เกี่ยวที่เจ้าเป็นเนื้อเจ้ากูเสียนุ่มก็ชอบก็ปวดเจ้ากูต้องมัวละก็เทลินทองก็เกี่ยวอวยอิงละโจโจหนอก็เก็บปลอดเดียวปลอดได้จีช่อนี่จีช่อนี่เดียวก็สายเดียวจ้องน่ะหรอจีหล่อที่ยันุนอกูรอแค่ขอสั่งซื้อยงก็เสียวกูรอนุนก็ไอเดียก็ปวดใจยังก็มึงแล้วนุนอกูยังมุตาเชฟประตูก็หัวเราตกที่ยอกูนุนตอนเดียวเราไอเดียนุนอก็มึงยันเราก็มึงก็ที่หล่อก็มึงได้ยังเด้อhiện tại giờ là một là lúc đời trong công ty một cô tạo là lúc rồi cô là hai đứa con hai tia cô là một tài xế cô tăng công hàng cho các anh đâu có nhớ nó thế nào cô đi chợ đâu cô đi chợ bả bây giờ nhà lông góc kia nè tí lâu có phân chạy của hai tia của mà này chỉ tôi có to giờ của tôi tôi có to ấy nhà lông góc kia tôi chạy của nên tôi mới của nhà chấp bả nè nên tôi mới của nhà ông ta lo họ có kèm một chồng góc mòn rồi大哥了，要个单位，搞正事了，还第二个又没到当个忙着干了。嗯。做的什么？个忙，你老这么放着去，搞几天找鬼忙的什么事？其他这些，个忙没人到些了，其他没事了。nhà linh đại kia sẽ to hai tia tia lòng đôi chị nếu như chẳng sáng tròn đại lê nhà lòng gốc kia lu họp hiệp nếu như chẳng những tròn trong gốc hoàng sư tia lò nhà linh đại kia họ có cho trai cho của mà linh một to nhà lòng gốc hồ nhà hai tia ta chỉ tao nơi chơi cả liền thì chỉ mà nhà hai tia của tao tao nơi chơi có cho lo hai tia có gì dụ nên nó có nhau của lo cũng như bỏ trong có dụ nên sao嘿嘿，要找不露那个，个忙要读不露出来，再点个忙，有些单就找了，估计其中些人个忙嘛，估计主动个忙，这些汉子了，不啥讲个忙都不要，一股天里包不天明，不天明装了，谁人个忙也读完了这些。嗯，我了解了。chưa có bao nhiêu đại sứ như có thể cho chơi lời chơi của mình là nào cụ tư hai tia dù chỉ chơi con cho quý phiền ta chỉ cụ chơi chơi có lợi lăng lợi tia thì cụ xưa giờ lên thư ô phê đâu có bây giờ phong gần nó ô lê cha nó nói có đồng xe lo lì cụ tư tôi chú tay tôi nông lì à sao ô lê nó như trong gì đó cụ lê nè là cụ khéo có tôn hành à ừ đúng chị cụ tôi mua kia lọ ta chỉ mà tôi đông tờ tờ này rồi chờ tao nọ要还得个多了，嘛得着你有亲戚，但是要个多没拆着，要还得个多呢，要找领导去认着了。嗯。对起，个爸爸还得弄弄，我等到我到地老家走，老母到老还上班了了，我得寻找个娘姑爹娘了，我要找个母娘姑姥姑家来住哦。这些人个忙，那这个又太多，我太穷，那弄，也我只么跟做些那吃的嘞。嗯，对了，我对这路都不熟看了，我家不有几个个干做些，也不有几个个干那些，家里家人都只能这么个干了。好功夫么嘛，不要有功夫么些，但是嘛，我们这几个都干那些了，对啦。
还真的苦，各级在上道，各级的么啥用用一点点，不要不多的老师，还真的都只要点各种露天，种错那些，各种方面都能做，镜头啊各些苦，就当么变得太强了。老毛，大哥还在上。古奇宝哥，哥要啷个？我的家哥出来包古龙呗。古样都起多么？再上哥也是到包多古啊。对呀，古都还开着哥还点都起，你莫莫想行哩。我忘掉了啥？反正先了。这个真够好嘛，有什么给跑事，这个人都知道真得劲。昨天中昼，古赛电车个有什么路还路着古街里呢？一下子啊，个对弄古里个了街，古老爷有么了路，得么用着个这个条。古哟都知道么？对哟，我努伊来的，个忙有么都知道诶，都知么么些，都知道里么么了哦。对了，古人找个木了要古要找干呐。也搞些啊，搞找干木了，也没好用，但是也没好黑。我跟着的老木了，也没好用，也好黑的样搞些。还真的好黑呢，要的跟着来找干，又要人也搞些，要的来几年，也那么搞几早的，搞就要到，早给几早吃火锅。我还真的做给陪我工作的老母，同大姐做药店，工作都结束，没什么大事。做苦做干么？苦嘛哩，我们这个都天天做苦啊，干么？都结，苦也寂寞了。你娘的，搞些地些天干么？要个晒的啊，个都照到，天龙都直接了那间，个个清朝个都天龙木，古老因是墙个里跳，你要不晒的啊，天龙都直，你对毛毛娘娘了，哎，古要都照个，木海了路，都忙到你些，我叫到你做些啥个接了呢？用到个些，个晒的家事，天龙只要都自己个些，天龙只要都管上些。有领导人都只能要摸的天了。都只能一摸摸的掉了，我那个那只嘛。对了，你来接古木了呢？古木了，哎，古木一老木是个不错，不错媳妇了，不错。个人整了古店，跟这个呀，搞真这个，古装搞红装内幕，要啊点好多，古正好点搞红，只做给做年个钱，古有我讲，搞东郊里练的咯，人多点个不多本钱，搞啥的古正搞那咯，还点多钱么？这是个吃中华领导，我包了点都今年到个不对。这是宝呢，宝干妈都能弄到，滚到他妈也得有海哥的红包呢。小李龙，这晒天我忙忙了姐，不要当天的一班了哈，我的家真开忙了天。知道，有到目的。只用得着，不贴你当年。找干杯呢？哦。别跟进步了，找妈妈。大人几个热闹，莫做给小些。还得个要社会动菜，又比做给弄那个，又莫做给小些。但是再有容他们的家了。有必须当都起，
mình đưa chị giờ tối nay cơm rồi giờ lên đà nó nói cô cho cơm một lần cô giờ chị chơi cơm cho cái sao xia lo là tiếc là cô vinh chỉ tiếc có đi kia lê là mó cả thứ hả? Mó là má, mó chọn đồ khó quá. Bây giờ chỉ chỉ đâu nó có kia này. Giờ ta lo, cô nhìn chút số con. Cho nó cô chỉ chỉ số con kia. Xin cho con này thì cái đống đống đi xe, có gì vô đi chả? Đô chị, đô chị à, có bộ mó cả thứ hả, đô chị? Đức chị à, cô thật chị à, cô sợ chị cho hai tiền, cô hai mòn đã lo lụt rồi, cái giờ tôi sẽ tạm bày nó sợ trả nó, đức chị à, đức chị. Đức chị, cô tôi tin lòng đức chị, nếu mà mò nhà hàng đi, nếu như chị nói đi lò, nếu mà thằng này tôn ra có nhó, có hai tiếng có chỉ cả yếu nữa có món này cho nó chè nếu món món xía nữa nó sao nữa ông bà chè nữa nhưng vừa chỉ nói đi thảo của tôi cháu con nó chè chỉ lo cho mua để cho cháu tin nó tôi chỉ lo cô như vậy tôi chỉ nói đi sẽ có nhiều lúc cũng bỏ đi cả được chị cô thật chị à cô sợ chị cho hai tiếng cô hãy lo luôn đó sẽ là yếu tôi cứ món nhà đang bỏ đi nó sợ đã có nó cứ tưng có một sự lo lo sợ đã có lo có lo quá chính giờ chúng tôi nhớ về bữa trưa lúc chị lúc chị cũng cái chị cũng tôi đi nè sao mình tua chính xác cái hai cú có từ bữa nè cú có từ sao đó bữa đâu chị, người ta kể chuyện lớn, người ta yêu chị sợ, tự yêu chị nhẹ liều. Ta sẽ người ta kể chuyện lớn, cứ lúc gặp bố cha chị, bọn con đi từ bỏ đặc án là sao cũng chưa. Đâu chị, hay giờ người ta kể chuyện lớn mà lo thôi rồi, có cái chuyện lo gì, nó lo thế, ta thì ông cũng không, cha chị con nó chưa lo gì, con không tỏ được thiệt. Chị, sợ đặc án là hãy lo lưu cho cửa, thì bây giờ cửa cho cô chú xe, có thể lý mong mơ hơn đó chị. Sắp phở của mơ cho cô, chẳng nhớ. Đó chị có nhớ cô mơ cho cửa, thì chị nhớ là... Chạy tao hả tiếng ưu cho kia xe lưu, thì chị mơ là quê nhân đó chị. Bây giờ tôi vẫn cứ là tiếp theo tao sẽ kể xin chú là đâu chị sợ đã cái lo nữa hả đâu chị có cả chị rằng đâu chị à cô tôi nuôi nó là thế này cô mua hoa lửa cô yêu mua là cô mua ấy với chị xin đâu chị bọn họ đi cha cô mà liên cái khó cho tao trâu nữa vô lý à đâu chị nghe cô đã đến cho để con nghe có tụ nó trâu rung trong đó mà mua đi trả có xin nghe nên đã nữa
chị cái đào của dưới là sạ cái tí xì mò giờ cái đào của phong sẽ ta đi cũng như phần nào nó xưa cũng như phần nào kia thấy có lo nó sớm được không cho của nó ăn tất chị cho của nó ăn tất chị đúng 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 chị có đã chỉ lên nó đâu cũng nè chả muốn nó ngập bỏ chị à chị chỉ muốn nó đã qua chị có cùng có tổ nó đông đông rồi nó lại nó giờ chị có cái mùi xì tao nữa chào con hàn tôi chị quý chị là chị cho con kia liều có cái đặc của nè có từ con kia nè từ tiếng ngoài của chị khác nhà mua cho nên là chưa cho ok nè kiểu cho các mình đặc của chúng tiếp lo nhau rồi của chúng tiếp lo cho tao phụ bây giờ chị có mong mong của nó sẽ cây kia thế nè cho con nè con hàn quý chị đâu con quý chị từ con rồi của nó còn chỉ có cá cũng đọc lẽ cái gì cũng phát cho cái gì có cho chương trình của tiếng có cho kể của mình có kể của mình là cái chị ấy để công nghệ luôn có cho mình ra những cái gì nên nhau bởi vì cũng sẽ kể nhưng nó thì một khi ta có bỏ hết rồi cũng như cái gì sao nên tốt chị